Yog li kuv tso lub sij hawm rau koj ne Kim Txooj Suav es caw koj tawm lug tham ib sab lug peb noog os, tso rau koj lawm. Ua li, tuaj qhov no lawm tiag Kim Xaiv Coj, hnov kuv zoo los? Hnov koj zoo os, tso rau koj lawm na. Ua li, zoo siab ntsib koj hmo no tus tub Tswv Suab hmo no thiab, tshwj xeeb rau peb haiv neeg Hmoob. Los sis ua ntej kuv yuav tham qhov no no ces ua tsaug, ua tsaug rau Kim Nom Loob thiab cov sab lus tham tau zoo kawg nkaus thiab. Nrhau qhov no zoo siab na, thiab fim hawm koj na Keeb Thawj Xeeb thiab lub keeb kawm meej tswj, muaj koj thiab muaj lub keeb peb sawv daws haiv neeg Hmoob thiab los txog rau hnub no los txog rau hmo no, peb sawv daws tsoom Hmoob haiv neeg Hmoob sawv daws zoo zoo siab thiab tos tos koj cia cia siab tias ib hnub twg peb yuav sib ntsib xwb Keeb Thawj Xeeb, es kaj ntsab rau koj. Nrhau qhov no peb tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws haiv neeg Hmoob peb lub vaj lub tsev no tsis cais ib leej ib tug twg tsis cais ib leej xeem twg, nco ntsoov thiab sawv daws tuaj coob coob rau qhov no peb sib cam fwm na, peb sib cam fwm. Tus tham rau seem lus twg los ua tsaug thiab cia cia siab tias sawv daws yeej yuav muaj kev sib to taub zuj zus zuj zus mus xwb. Peb sawv daws xyaum coj zoo, peb yog ib haiv neeg Hmoob. Lub vaj lub tsev no txais txhua txhia tus tsis cais ib lub xeem twg tsis cais ib leej ib tug twg. Es zoo siab pom sawv daws coob coob kawg rau lub caij nyoog no, kaj ntsab rau sawv daws txhua txhia tus thiab. Nrhau qhov no kuv yuav los tham txog me ntsis peb sawv daws txoj dej txoj num hauv peb Council of the Hmong Public Election, kuv yog Txooj Suav Muas na. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws txhua txhia tus. Kuv yuav los update me ntsis peb txoj dej txoj num pub rau peb sawv daws lossis ua tsaug tshaj plaws rau peb cov niam cov txiv, tsoom ntes haiv, tsoom xeeb haiv, tsoom pej xeem zoo, muaj sawv daws txhua txhia tus peb haiv neeg Hmoob thiaj los txog rau hmo no. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua txhia tus uas ruaj ruaj khov khov, sawv daws sib qawg lossis tias sib cog los txog rau hnub no. Rau qhov no, kuv yuav los tham me ntsis nqe thib ib ntawm no tshaj tawm me ntsis rau peb cov niam cov txiv tsoom ntes haiv, tsoom xeeb haiv, tsoom pej xeem zoo. Nco ntsoov li daim ID hauv Hmoob teb chaws Council of the Hmong Public Election tau ua rau nej xws li daim ib thaum thaum ntej yog Kim Nom Swm ua, daim ob hauv peb Council ua, tab sis daim ib thiab daim ob ntawd peb tsis siv lawm. Daim Zoom peb mas peb thiaj siv na, nej leej twg tau txais daim Zoom peb los sis ho tsis tau ua kiag li no los kub kub siab os. Tshaj ntau ntau zaus kawg nkaus li lawm na, kub kub siab, sawv daws nyias muaj nyias qav nyias num tiag, tab sis qhov ntawd yog koj tes dej tes num. Hauv peb Council peb tsuas muaj tshaj tawm xwb, peb yuav tsis raws koj qab hu. Cia siab hais tias koj tuaj mloog rau saum no lawm, tshuav leej twg, peb ib leeg niam ib leeg txiv twg twg tshuav twg twg uas koj daim ID hauv Hmoob teb chaws ua tuaj rau koj, koj tsis tau tau meej pem lossis ua tsis tau tau daim teb na. Ob daim ntawd ces pov tseg lawm, ob daim muaj rau tus zauv mas thiaj yog na. Nco ntsoov yog koj tsis tau txais daim ntawd, kub siab hu tuaj rau peb Council of the Hmong Public Election, xov tooj yog 559 492 3975, 559 492 3975. Peb muaj ib tug neeg ua dej num hauv Monday txog Friday, including rau Saturday, Sunday tib si. Thaum 9 thaum sawv ntxov mus txog rau 5 thaum tsaus ntuj, peb tus neeg yuav ua hauj lwm yuav teb chaw rau koj. Tsis tas li ntawd koj nyob rau lub zej lub zos twg, lub lav twg muaj, peb muaj cov tswv zos nyob rau ntawd. Tiv tam li Nplog hais koj cov tus zej, koj tus tswv zos nyob ntawm koj, es koj hu tau rau koj tus tswv zos thiab hu tau rau peb office 559 492 3975 lawm xwb. Kuv thiab Kim Tsa Nplooj, Kim Xob peb, peb yuav tsis los ua cov dej num ntawd lawm, peb tsuas muaj tshaj tawm lawm xwb, vim peb muaj peb dej num khiav lwm yam sab nraud lawm. Yog li ntawd thiaj muab tshaj tawm qhia rau peb cov niam cov txiv cov nres haiv, cov txhawb haiv tsoom pej xeem zoo, cov zoo niam zoo txiv, uas nej tshuav twg twg peb Hmoob, peb kwv tij Hmoob tshuav leej twg tim tsum xav lawm hais tias yuav los txhawb haiv neeg Hmoob. Peb lub qhov Hmoob teb chaws lub qhov rooj tseem qhib lug txais tos peb haiv neeg Hmoob. Ib, koj yuav los ua tus nres haiv, yuav los ua tus txhawb haiv, thiaj los ua tus tswv tus pej xeem zoo lossis tus tim xyoob los peb tsoom tswv zos peb yeej muaj cov form ntawd. Tiam sis qhia meej rau nej sawv daws tias peb tus tswv zos muab tsis tau ib daim form ntawd rau nej ib tug twg tus txheeb tus ze leej twg li os. Hais rau peb cov tswv zos nej to taub zoo na. Dhau qhov no, txhua yam lawv yuav take care. Koj daim ID ua tsis tau meej pem li cas los tham nrog koj tus tswv zos, thiab nws yuav ua hauj lwm ntawd rau koj, pub rau koj thiab hu rau peb xov tooj 559492475. Nqe ib los xaus li no. Tsis tas li ntawd nqe ob tuaj, koj pauv phone number, pauv koj chaw nyob lawm, koj yuav tau hu tuaj mus rau peb office council, office phone number, update lossis update rau koj tus tswv zos, peb thiaj paub yuav xa ntawv rau koj, peb thiaj paub yuav hu koj. Yog koj tsis update, peb xa ntaub xa ntawv rau koj lossis peb hu rau koj hu tsis tau, qhov ntawd yog koj teeb meem na, koj txoj dej num koj tsis ua, ces tom ntej peb yuav pab tsis tau koj na. Qhov no lus hais lus raws li Fais Kum Xeeb os. Dhau qhov ntawd peb cov niam cov txiv tshuav leej twg cov peb tau tshaj tawm ua ntu zus lawm hais tias koj daim tw tshev tuaj tom tsoom fwv tuaj na, txawm tau tsawg los tsis ua li cas, uas koj tau muab luam ib daim rau koj khaws tseg, koj tau xa mus rau tim peb office DC, es ob tug tub hluas tuav ntawd. Peb tim tsum kom koj xa, koj muab koj daim tw tshev koj khaws cia ntawm koj luam ib daim rov qab xa rau peb qhov chaw xa ntawv, ces hais li no ces koj to taub lawm. Peb tim tsum xa tau daim tw tshev ntawd. Yog koj tau xa lawm, nqa tes ua tsaug hu tuaj mus update hais tias koj yog npauj kos npauj qhom twg twg koj xa tuaj lawm. Yog koj ntsiag to peb pheej qw li no tas zog, hnub tom ntej koj twb hnov lawm los koj tsis li qhov ntawd los peb pab tsis tau koj tib yam. Dhau qhov ntawd nqe peb tuaj lus tshaj tawm qhia rau peb cov niam cov txiv tsoom Hmoob sawv daws txhua txhia tus, including rau peb cov ntes haiv cov txhawb haiv tsoom pej xeem zoo. Nej paub hais tias qhia rau nej sawv daws hais tias txij hnub no mus rau 2024 tom ntej tsis paub hnub twg, hauv peb Council of the Hmong Public Relation peb yuav muaj kev cob qhia xws li pro government, kev yuav mus ua nom ua tswv, kev yuav mus ua ib tug neeg zoo, yuav hlub pej xeem, koj yuav tuav dej num tuav teb tuav chaw li cas. Phau ib zaum tas los lawv cob qhia tag lawm, tshuav leej twg ho tseem tsis tau kawm phau ib thiab no los hu rau peb tus xov tooj 559492375, tuaj mom yeej koj lub npe rau nrad, peb tseem qhib lub qhov rooj txais tos koj yuav cob qhia koj txuas ntxiv mus thiab. Dhau ntawd phau txij hnub no mus rau 2024 phau txwm pua ob yuav mus training, yuav mus ua ib tug tsoom fwv lossis ib tug neeg ncaj ncees hlub haiv lossis ntiab nkeeg koj lub teb lub chaw, coj noj coj ua. Phau ntawd txhob plam nawb, yog koj train phau ib lawm koj yuav tsum los mus prepare los mus train phau ob thiab. Tsis tas li ntawd txhab ntxiv ob lo lus li no, nqe ib, please li Meskas hais, txuas ntxiv rau txuag yuav tau txuag koj me ntsis peev xeej, tej zaum yuav muaj kev train nyob ntuj kev deb. Yog luag tus caj siab yuav los train os, qhia meej rau sawv daws. Qhov ob tuaj, cov uas ua dej num muaj laj muaj kam ua, txuag koj qhov vacation koj thiaj tawm tau. Muab hais meej tias yog koj tawm tsis tau, koj mus train phau ob ntawd, koj train phau ib tag lawm los koj tsis train phau ob, ces qhov ntawd pab tsis tau koj thiab os. Dej num tej zaum tib theem siab nws muaj nws tus yuav tuav, qib theem twg los yuav tuav, yog koj tsis ua tus neeg active, ces koj xav mus ua qib theem siab los koj train tsis tau tej yam zoo ntawd ces pab tsis tau koj thiab. Vim thaum ntawd luag muaj luag tus tsoom fwv tus cuaj xoom xya yuav los take care qhov ntawd lawm. Lus hais meej rau peb sawv daws. Dhau qhov no, hais rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws txhua txhia tus, cov ntes haiv tshwj xeeb cov ntes haiv, koj paub hais tias koj ntes haiv lawm koj yog leej twg lawm, koj txhawb haiv lawm koj yog leej twg lawm, koj yuav tau los active koj ob qho dej num xws li qhov monthly. Yog koj tsis active cov dej num thiab mus rau tej koj tej ID lossis koj tsis muaj kev training, lossis koj tsis active koj tus ntes haiv thiab tus txhawb haiv, qhov ntawd hnub tom ntej peb yuav tsis paub yuav hais li cas rau koj, yuav pab tsis tau koj na. Dhau qhov ntawd txuas ntxiv mus, Ib, koj yuav tau kawm tiag tiag tus moj kuab txuj ci vim yog koj tus ntaub tus ntawv. Yog thaum lub neej Hmoob tshwm sim los txog koj sau koj tsis tau koj tus moj kuab txuj ci, ib tug ntawv luaj twm los koj yeem tsis tshwm ces koj txawm active npaum li cas los pab tsis tau koj thiab os. Ob tuaj koj yuav tau teev hawm daim peb daim ntaub kav meej txoj kev ntseeg, koj yuav tsum paub 50 feem pua lossis 75 100 feem pua haj yam zoo. Yog koj tsis teev hawm koj daim ntaub kav meej lossis peb txoj kev ntseeg, thaum tus 907 luag yuav los kuaj tej no tib si yog koj cov no koj, ib, yog koj tsis kawm tus moj kuab txuj ci, ob, koj tsis teev hawm txoj kev ntseeg pab tsis tau koj lawm. Koj tus nres haiv thiab tus txhawb haiv thiab tsis hais tus niam tus txiv twg, tsuav yog koj kuv nej peb sawv tsees txog Hmoob lub neej tiam sis cov dej num no koj tsis ua, ces thaum ntawd pab tsis tau koj. Yog li no peb tsis xav pom txog rau lub caij nyoog ntawd, es thiaj li muab tshaj tawm ua ntu zus rau peb cov niam cov txiv haiv neeg Hmoob uas peb sawv daws ua ke los txog rau hnub no thiab including rau cov niam cov txiv tuaj mloog peb hauv no. Tim tsum kev ncaj ncees dawb huv tiag tiag, koj yuav mus tsav koj lub teb lub chaw, koj yuav mus ciaj haiv rau koj lub haiv neeg tiag tiag, koj yuav tau los active cov nrov. Koj txawm yog ib tug pej xeem zoo xwb los yog koj tsis paub tus moj kuab txuj ci, koj tsis muaj kev cam fwm txoj kev ntseeg ces qhov ntawd pab tsis tau koj tib yam nkaus. Tam sim no peb yuav hais tsis tau li cas rau koj, tiam sis hnub thaum ntawd tus 907, tus cuaj ntxaiv xya yuav nrog koj tham, yuav qhia qhov tseeb pub rau koj. Peb tsis xav kom txog thaum ntawd tsam sawv daws ho tias, ua cas nej Council of the Hmong Public nej ho tsis qhia rau peb thaum ntawd ces ho yog tim peb thiab. Yog li no thiaj muab tshaj tawm qhia qhov tseeb rau peb na tsoom niam tsoom txiv peb haiv Hmoob. Nco zoo zoo meej meej pem os. Yus txhob dag yus tus kheej na, ua dab tsi tau pib lawm pib kom muaj hauv paus hauv ntsis, thiab nco ntsoov hais tias Hmoob lub neej Hmoob lub cev zaum no tsis yog ib leej twg li, yog Hmoob me nyuam Hmoob tsho dub pab xias. Yog koj txoj kev ntseeg thiab koj tus ntaub tus ntawv koj twb tsis kawm lawm no ces qhov ntawd yog qhov nyuab lawm. Zoo li ntawd, muab tham meej tshab txhais rau peb sawv daws txhua txhia tus. Yeej xav hais nchav ntag tab sis tsis tau txog caij thiab. Tiam sis tus twg hnov lawm, nyias hlub nyias tus kheej, nyias txhob xyaum dag nyias tus kheej nawb. Koj txawm nres haiv los yog koj tsis active tej yam no, tej yam no koj saib tsis yog ib lub tsis ruaj tsis khov rau koj ces txog thaum ntawd peb pab tsis tau koj tib yam nkaus. Ho los yog luag tus yog ib tug pej xeem zoo xwb tiam sis txhua yam luag active no ces qhov ntawd peb tsis pom qab hais li cas rau koj thiab. Tus ntawd yog tus luag yuav los ua koj txoj dej txoj num. Qhov yuav ua qib theem hauj lwm, hauj lwm dej num ntau ntau, Hmoob dej num mas thaum tshwm sim los txog mas ntau tim tom caj. Txhob sib txeeb, txhob sib dag, txhob sib hem. Yog li no thiaj muab tshaj tawm ua ntu zus rau peb cov niam cov txiv, yus hlub yus tus kheej thiab yus pab yus tiag tiag. Yus pab tau yus lawm, yus tsis dag yus tus kheej lawm ces txhais tau tias yus pab tau yus haiv neeg Hmoob. Qhov no thiaj muab tham ua ntu zus rau peb sawv daws txhua tus. Tsis tas li ntawd ib lo lus sam fwm rau peb sawv daws txhua txhia tus. Lub caij nyoog no yog lub caij nyoog com com viab kawg nkaus. Nrov doog diaj qab teb qaum teb thoob rau lub ntiaj teb txhua txhua lub teb chaws. Coj tus na, peb yog tus me nyuam Hmoob tiag tiag, tsho dub pab xiav yog lub npe Hmoob tiag tiag, coj tus. Txhob lim hiam, txhob rhuav tshem yus Hmoob txoj cai. Peb twb hnov cov lus no Keeb Thaj Xeeb twb tham tawm hauv YouTube lawm na. Txhob tav Hmoob txoj ncauj ke, txhob tawm tsam Hmoob tsis, kom me nyuam Hmoob tsis mus ciaj haiv os. Leej twg tawm tsam Hmoob txoj cai, rhuav tshem Hmoob txoj ncauj kab ncauj ke, tsis pub Hmoob mus ciaj teb ciaj chaw, peb tsis zam lawm. Tus twg xyaum lim hiam yuav los rhuav tshem, yuav los ua cuav yeeb nyob rau hauv no, es txog thaum kawg yuav los rhuav Hmoob txoj cai pab tsis tau, txhob ua li ntawd. Yog koj muaj lub cib fim yuav li ntawd, kav tsij nyob twj ywm ua neeg zoo, txhob xyaum dag koj tus kheej, koj thiaj khiav dim Hmoob os. Ua neeg zoo hlub Hmoob xwb, hlub koj tus kheej ua ntej xwb. Lub caij nyoog no dag tsis tau koj tus kheej thiab thuav tshem tsis tau Hmoob thiab tav tsis tau Hmoob txoj ncauj ke lawm. Hais meej meej rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhia tus. Leej twg tawm tsam Hmoob teb chaws, tawm tsam Keeb Thawj Xeeb, thuav tshem kom Hmoob tsis muaj neej ces tus ntawd ces zoo li lub pob zeb los lub pab ca peb khaws pov tseg xwb na. Nws zoo li ntawd. Koj yog Hmoob ces txhob thuav tshem, txhob tav Hmoob txoj ncauj ke xwb. Txhob ua cuav yeeb, txhob ua nrog tus yeeb ncuab ua rau Hmoob xwb. Hais meej meej rau koj, peb kwv tij Hmoob sawv daws txom nyem tau pes tsawg txhiab lub xyoo no los lawm. Kom peb ua dab tsi mloog tog tog, tsis hais tus tub txawj tus ntxhais txawj, tus tub txawj tus ntxhais ntse tib si li. Qhov ntawd nws muaj nws chaw txawb chaw rau, txhaum tus twg peb hais tus ntawd, tim tus twg peb yuav tau tuav nws npe. Li niaj hnub no tsoom npoj yaig tuav, txhob tub qaug koj na, vim koj yeej ua meej tseeb, koj yeej muaj qhua nphib li Nplog hais los lawm. Hnub no lub keeb tiam zaum no mas peb npog tsis tau ib tug twg os. Koj lub siab lim hiam los koj yuav tshwm tuaj, peb yuav hais koj li. Koj lub siab ncaj ncees los koj yeej yuav tau qhia koj tus kheej thiab peb yeej yuav hais koj li os. Nws tsis zoo li ntuj thaum ub teb thaum ub hais tias Hmoob tshuaj Hmoob rhaub, Suav tshuaj Suav rhaub li, tsis yog lawm. Lub keeb zaum no yog leej niam lub keeb, lub keeb tiam dawb huv thiab keeb tiam ncaj ncees, txhob xyaum dag yus tus kheej. Yus dag yus xwb tsis kais peb zaug xwb peb lwm xwb ces poob plaws txoj voj hlua ces zoo li txoj voj hlua ces kag plaws rau yus caj pas lawm xwb tiag, zoo li ntawd tiag. Lub neej zaum no peb yuav pom li ntawd. Kwv tij Hmoob, txhob dag yus tus kheej. Lub keeb no yeej khiav tsis dim haiv neeg Hmoob ib sim neej. Nco ntsoov li ntawd, khiav tsis dim Hmoob txoj cai ib sim neej, khiav tsis dim Hmoob lub npe Hmoob ib sim neej. Ua neeg zoo tsis nyiam, ua neeg zoo coj zoo, khwv noj khwv haus, Hmoob txog twg koj yuav txog twg. Txhob tav Hmoob txoj ncauj ke. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Kub kub siab na, cov niam cov txiv cov nris haiv cov txhawb haiv tsoom pej xeem zoo, nej tshuav ntau yam. Nag hmo Kim Tsov Nplooj twb los tham, muaj tej tus peb tim tsum xav kom koj ib khub txij nkawm no nej ob leeg no yog nres tib tug nres haiv los neb confirm tuaj mus rau hauv peb office es qhia qhov tseeb na, lossis sau ib daim ntawv tuaj tias, ok, kuv Txooj Suav na, niam Txooj Suav na, wb koom tib tug nres haiv xwb. Yooj yim npaum no ces peb cov niam cov txiv nej cia ntev luaj na. Lossis wb nyias muaj nyias na, wb nyias muaj nyias ib tug nres haiv na, sau daim ntawv ntsaws rau lub hnab ntawv sau tuaj mus qhia li ntawd xwb. Ua cas koj tseem siv poob ob peb kis nyiaj lawm thiab los ua cas? Kwv tij peb sawv daws, yog li no yuav cia tos txog tus cuaj xoom xya los hais taw tes ntshis rau koj, luag ua raws luag tus guideline thiab ua luag txoj cai kiag, thaum ntawd koj yuav ua li cas no mas? Peb hlub koj thiab lauj. Sawv daws sib zoo, yog muaj koj muaj kuv muaj nej muaj peb sawv daws thiaj tuaj kov los txog hnub no na, cov niam cov txiv cas kub siab me ntsis mas. Txhob tos txog hnub ntawd na, tsam lig koj dhau qhov twg los qhov peb pab tsis tau koj na, koj yuav poob mus rau pes tsawg theem rov tom qab na. Ua li koj lub siab tim tsum tab sis thaum ntawd qhov twg los qhov plam ne, tim koj koj tsis ua koj hauj lwm ne. Hauv peb office peb consult peb muaj dej num ntau ntau, muaj tsoom tswv zos los pab koj pab kuv pab nej pab peb sawv daws na. Hu rau koj tus tswv zos, hu rau peb lub office tus xov tooj 95594292355 ntawd. Peb muaj tus neeg ua hauj lwm hauv yuav pab koj na, tus tswv zos pab koj na. Tsav Nplooj thiab Xob thiab kuv thiab peb thiaj li pab tsis tau neb lawm xwb, peb muaj dej num peb muaj lwm yam lawm. Neb leej twg hu peb, peb tsis teb nej los? Txhob hu peb lawm na, peb tsis khoom los teb nej lawm na. Es thiaj tso rau lub office hauv los teb nej na, qhia meej meej rau sawv daws na. Thiab koj nyob rau lub lav twg, koj nyob rau lub zos twg, koj tsis xyuas koj tej taub tej ntawv, meej meej pem rau qhia rau koj tus tswv zos. Yog li cas koj txoj dej txoj num koj thiaj tsis ua? Peb tsuas hais tau npaum li no xwb. Koj tsis ua, hnub twg tus cuaj xoom xya luag los ua raws luag txoj cai, koj cav tsis tau na, vim peb twb qhia koj tag lawm. Nco ntsoov tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua tus, peb haiv neeg Hmoob peb hais lus Hmoob xwb cas peb tsis zaum tsis to taub li, yog ua li cas lawm? Koj txawm khwv noj khwv haus hnyav npaum li cas rau koj lub cuab yim neeg los qee koj lub sij hawm los mloog rau tsam thawj no mas ua dab tsi li? Kub siab tiag tiag na, tsis kub siab tiag tiag, tsis tau lawm. Dhau qhov ntawd, rau siab kawm tus moj kuab txuj ci os. Tus moj kuab txuj ci hu rau Zais Kais Ntxoov Yaj lawv xyuam tim, thiab Sauj Lees Kais lawv muaj lub qhov rooj qhib lug rau dej. Lawv muaj qhia phau txwm pua qib theem siab li cas, qib theem ua yub las xwb los lawv tseem muaj qhia ne, raws li kuv to taub na. Kav tsij kawm tiag tiag peb me kwv tij Hmoob, tus ntaub ntawv ntawd yog peb tus tiag tiag, tsis rau siab tiag tiag ib hnub tom ntej. Tus ntawd tshwm plaws yam khoom nyob ntawd muaj lub npe ntawd no ntawd, tab sis koj nyeem tsis tau txoj kev ntawd muaj daim paib xab ntawd sau npe Hmoob rau tias nres no koj twb tsis nres, koj hla kiag ces teeb meem rau koj xwb. Qhov no yog qhov peb yuav ua. Kwv tij Hmoob sawv daws rau siab tiag tiag lauj. Kuv muab ib qho piv txwv, nyob li cov mus xam xaj Amelikas lawv hais Thaib lawv twb hais tau nej yom, yog luag txiav txim luag tias koj cov qhob mus nyob rau hauv no, koj hais puas muaj tseeb, koj tsa ib tug ntiv tes twb tsis tau, tsa tag nrho ob sab cov ntiv tes tib si, luag thiaj mam li tias yes. Luag ntsia ntsia nraum zoov, tshav ntuj nrig lawm tias koj sau ib kab lus hais tias today sky very clear no sob. Koj sau tsis tau qhov ntawd ces lawv twb muab koj poob kiag, lawv twb tsis muab xam xaj rau koj ne. Ua cas hnub no peb tus Hmoob peb tus ntawv Hmoob kiag na, ua cas sawv daws tsis rau siab kawm na? Nco ntsoov na kwv tij Hmoob, sawv daws yuav tawm fws tiag tiag os. Yuav hais li cas los hawv, yus Hmoob mas luag tus tsoom fwv ntawd luag tseem nug tias koj twb yog Hmoob li cas koj tus ntawv koj thiaj tsis paub no na. Thaum ntawd yus yuav teb li cas? Yus yuav hais li cas rau yus tus kheej na? Nco ntsoov os, tseem ceeb na, kub siab tiag tiag. Ze ze los txhua yam yuav tsum active tag nrho na. Caij nyoog tib tib lawm peb sawv daws mloog lus, ua dab tsi kub siab tiag tiag lub neej Hmoob. Nws tsis yog li sawv daws kev sib hem, nws tsis yog li sawv daws sib tawm tsam. Qhov tseeb nws yeej mus nws lawm tiag tiag li lawm. Sawv daws mloog lus, ua dab tsi yus yog Hmoob lub npe Hmoob tseem ceeb tshaj plaws rau lub neej tom ntej rau haiv neeg Hmoob. Es thiaj li hais tias txhob tav Hmoob txoj kev, txhob rhuav tshem Hmoob txoj cai. Hnub no sawv daws pom mas, hnub no sawv daws paub thiaj nrov lo lus tias kwv tij Hmoob txhob los tawm tsam Hmoob txoj cai, txhob rhuav tshem Hmoob txoj cai na, txhob txiav Hmoob txoj kev, tsis pub Hmoob mus ciaj teb ciaj chaw na, tsis pub Hmoob mus ciaj haiv na. Leej twg rhuav tshem Hmoob txoj cai, leej twg txiav Hmoob txoj ncauj ke, tsis pub Hmoob mus ciaj teb ciaj chaw, pab tsis tau koj, koj yog xub ob lawm. Tus neeg to taub mas twb pw tsis tsaug zog li kwv tij Hmoob peb sawv daws. Kub siab tiag tiag lauj. Es ua neeg zoo xwb, txhob ua dog ua dig. Sawv daws tseem sib sib hlub, sawv daws tseem sib sib khuv xim. Ntsia lub neej Hmoob ua ntej, ntsia yus haiv ua ntej, ntsia yus lub teb chaws ua ntej. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Sawv daws tuaj txom nyem tau pes tsawg txhiab lub xyoo no, 50, twb yuav mus rau 50 lub xyoo tam sim no rau teb chaws Amelikas teb no lawm. Suav txij puag thaum huab tais lawv tuag lawm los txog hnub no pes tsawg txhiab lub xyoo los lawm. Hnub no peb mam hnov cov lus no na, sawv daws puas zoo siab? Yog tsis to taub tus xwm txheej, ces tseem plag ntas kiag. To taub lub cev kav meej tswj, to taub tus xwm txheej ntiaj teb no. Tam sim no tus xwm txheej ntiaj teb ua qoj ua qees, tsis hais sab kev lag kev luam, tsis hais sab ntsuj plig, tsis hais sab kev noj kev coj yug cev nqaij daim tawv. Peb yam no tseem ceeb tshaj plaws kwv tij Hmoob. Yog koj tsis paub peb yam no ces lub qhov ncauj ces ncaj twg tham twg, lub siab xav li cas ces lub qhov ncauj tham li ntawd kiag ces txog thaum kawg lub vaj hlua rov qab los soo nws caj pas. Cov lus no tseem ceeb, ua neeg zoo xwb. Lub keeb nkaum no tsis yooj yim rau peb sawv daws. Ua neeg ncaj neeg siab hlub tiag tiag. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb dua ntais tshaj plaws rau peb sawv daws tsoom Hmoob. Zoo siab kuv los tham li no, yog tias ib pliag Kim Xob thiab Kim Tsav Nplooj neb tuaj no ces neb mam li los tshab txhais rau lwm yam txuas ntxiv mus. Es zoo siab sib ntsib na peb haiv neeg Hmoob, cia cia siab tias sawv daws yuav muaj kev hloov, sawv daws yuav muaj kev sib hlub, kev sib pab sib txhawb tiag tiag. Lub xeem nco ntsoov tias peb yog xeem tub xeem ntxhais kom yus haiv neeg mus vam meej xwb dawb. Nco ntsoov haiv neeg Hmoob yuav tsum sib xyuas ua ke xwb xwb li. Zoo li tej taus tej txuas sib raug nram qab nram ntej dhau los lawm los hnub no peb tshuav caij nyoog sawv daws nyias yuav tsum hloov nyias tus kheej, nyias yuav tsum pauv nyias tus kheej tiag tiag. Yus thiaj yog ib tug neeg, yus thiaj yog ib tug neeg tseem ceeb rau yus haiv neeg. Es zoo siab sib ntsib, ua tsaug nawb Kim Xaiv Txhoj, sib ntsib dua. Ua li ntawd Kim Tooj Suav, ua tsaug rau koj sab lus na. Koj kuj los mus tham tau ib sab lus tseem ceeb thab muaj zug, yog ib sab lus kws ncaj ncees kawg nkaus rau peb haiv neeg Hmoob txhua leej lawm. Ua koj tsaug na. Es lub sij hawm txuas ntxiv no moog ces ib tsoom pog yawg txhua leej, lub sij hawm no kuv tso rau mej txhua leej os. Kuv los tham, mej hnov Kim Tooj Suav cov lus lawm, tso rau koj. Ua li no yom, yog Pheej thiab Zam Kham koj tham tsis tau xaus los koj tso, koj caw lawm sawv daws los tham ces kuv los tham yom. Ob peb hmo no tsis tau tuaj koom ncaj rau koj lub sij hawm yom, zoo siab rov qab tau ntsib koj, txiv Hmoob Tsav Xaiv Choj yog tus tswj suab hmo no thiab yom. Es zoo siab tau ntsib koj thiab hnov koj lub suab, es ntsib koj hmo no zoo siab na. Ua ntej no fim hawm txog rau peb tus thawj neeg thiab ib tsoom pog yaig, kaj ntsab ib tsoom pog yaig yom. Ces ntawm no yog Pheej, kuv los tham ib sob lus no na, kuv los tham hais tias sob lus no kuv los tham rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus mloog hais tias vim li cas nej sawv daws thiaj tsis ntshaw txoj kev kom muaj teb muaj chaw yom? Sawv daws hais tias ntshaw tab sis mas zoo nkaus li tsis ntshaw los yog no mas, rau qhov tias tsuas hais tau xwb tsis kam los ua na yom, tsis kam koom tes los ua. Ib tsoom pog yawg sawv daws, yog peb ua tib zoo muab xav na yom, peb ua tib zoo muab xav ces yeej tu siab rau qhov hais tias peb haiv neeg Hmoob muaj tej yam uas yooj yim no li lawv cov niam cov txiv nyob rau pem yim fais li no, li Thov Txooj Suav lawv los tshaj tawm no xwb los zoo nkaus li tej yam yooj yim no xwb sawv daws twb ua tsis tau na yom. Mas yog peb tsoom Hmoob peb xav li cas lawm ib tsoom pog yawg txhua leej txhua tus, peb muab xav hais tias peb tshwm sim los ua ib haiv neeg no, yog peb tsis muaj teb, tsis muaj no chaw, tsis muaj daim luaj pua ces tsis tsim nyog qhov peb los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsis tsim nyog peb yuav los mus no tsim noob neej muaj cuab muaj yig lawm yom. Rau qhov hais tias luag nyiaj keej lawm haiv neeg, luag twb muaj teb muaj chaw, es yog ua cas peb yog ib haiv neeg lawm, es yog ua cas peb yog ib tug Hmoob thiab peb yog haiv neeg ces peb ho rov qab los lauj thau thiab los rhuav tshem peb, es yog peb ho xav li cas lawm ib tsoom pog sawv daws? Es xyov yog hmoov dab tsi es hais txog qhov hais tias kom Hmoob mus muaj neej es kom koj kuv nej peb txhua leej txhua tus sib pab los koom tes koom siab ib hnub no yam tsawg kawg nkaus, tsuas muab li ib thav pheej no los ua hauj lwm rau yus haiv neeg Hmoob, es ua los hauv yus lub siab dawb paug, ua los ntawm yus teev ntshav, ua los ntawm yus tus pob txha dub xwb, yog vim li cas sawv daws tsis kam ua no na yom? Tsis kam cev tes los pab. Qhov no yog peb ua zoo muab xav, tsim nyog peb rov qab txaj muag rau peb tus kheej, thiab peb rov qab los tsim, peb rov qab los no hais peb tus kheej, qhuab qhia peb tus kheej hais tias yog vim li cas yus haiv neeg Hmoob xwb, yus ua tej yam me me los rau yus haiv neeg Hmoob, yuav ua tsis tau. Yog tham lus mas tsis hais tus twg los twb tham tag. Koj kuv nej peb, yog peb yuav tham kom cov lus no mus ciaj nom ciaj tswv, mus ciaj vaj ciaj hwm peb tham tau kawg, tiam sis hais txog qhov peb ntshaw tus ua na, peb ntshaw tus koom tes na, peb ntshaw tus neeg siab dawb siab zoo na, ntshaw tus neeg siab loj, ntshaw tus neeg siab ncaj ncees na, ntshaw tus neeg hlub haiv neeg Hmoob tiag tiag na, ntshaw tus neeg uas nws ua dab tsi rau haiv Hmoob, nws tsis yog ua saum nws sab cev nqaij daim tawv. Peb ntshaw tus neeg uas nws ua dab tsi rau haiv neeg Hmoob, nws ua los hauv lub siab lub plawv, nws ua los ntawm no, los ntawm tus pob txha dub na. Tsis yog peb ntshaw xwb, hu ua haiv neeg Hmoob txij li tus uas no 78 xyoo kaum tawm xyoo, ntshaw tus neeg zoo tiag, ntshaw txoj kev zoo, ntshaw tus Hmoob zoo los ua yam zoo pub rau haiv neeg Hmoob. Yog li no, yog vim li cas sawv daws thiaj li tsis mob siab los ib tsoom phooj ywg? Peb yuav los mus lauj thau, peb yuav los hais lus rhuav tshem peb haiv neeg Hmoob, los rhuav tshem haiv neeg Hmoob teb chaws, es koj rhuav tshem tau zoo qhov twg tuaj rau koj? Kom niaj hnub nim no peb ib tsoom Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no, los yog tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no, kom nej muab xav hais tias peb tsis yog tsiaj, peb yog ib haiv neeg lawm. Nyob li tus tsiaj, luag twb tsis noj, luag tseem hlub. Kuv tsis tau hnov dua lwm tus npaj yog tham sob lus no uas kuv tab tom yuav tham na. Tab sis cia kuv muab tham kiag rau peb mloog hais tias, kom nej saib hais tias nyob li tus tsiaj na luag twb tsis noj, noj yeej tsis txhaum thiab, yus tua noj yeej tsis txhaum. Yam tsiaj ntawd yog dab tsi? Yog cov qaib cov txwv na, cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Cov qaib cov txwv yog Meskas hais tias yog cov turkey na. Kom nej xav tias ib xyoos no yog tus nom tswv, yog tus president, tus nom tus tswv uas kav lub teb chaws Amelikas ntawm no na, ib xyoos no luag twb tso ob tug mus luag twb tsis tua noj, luag twb tseg nws txoj sia. Nws yog ib tug tsiaj ib tug txhuv uas noj tau, yus tua tau coj los ua zaub noj, tiam sis luag twb tsis xum noj. Txhua xyoo luag tso ib khub ib khub no mus kom mus yeej noob na, vim luag paub hais tias phav tus puaj tus, niam txiv laj mej pej xeem noj tas tua noj lawm lauj, tiam sis luag yuav tseg ib khub no, luag yuav tso nws mus nyob rau tom hav zoov hav tsuag, kom nws mus tsim tub tsim kiv na, es rov qab los rau lub ntiaj teb no kom txhob tu noob na. Es yog no koj kuv nej peb ne, peb ho xav li cas? Peb twb tsis yog tsiaj, peb yog ib haiv neeg Hmoob, tsim nyog peb yuav tsum los sib hlub. Mloog kuv cov lus no tej zaum yuav tshawv txheej me ntsis tab sis yeej muaj tseeb li no na. Es peb twb tsis yog tsiaj, peb yog ib haiv neeg na, tiam sis ua cas peb ho tsis txawj sib hlub mas? Kawg tus tsiaj xwb. Tsoom nom tswv nyob teb chaws Amelikas no luag twb zam txim tau, luag twb xum tso tej tsiaj ntawd kom luag mus tsim tub tsim kiv, kom luag mus yeej noob rov qab los rau ntiaj teb no. Es yog no koj kuv nej peb ne, peb yog leej twg? Peb yog neeg lawm. Peb txawj mob siab, txawj quaj txawj poob kua muag, peb txawj noj txawj haus, peb txawj ntshaw txoj kev zoo. Peb yog ib haiv neeg Hmoob uas peb zoo nkauj zoo nraug, peb yog ib haiv neeg muaj meej mom thiab peb tsim txiaj, thiab peb muaj nqis tshaj li luag nyuj keeb lwm haiv neeg. Es yog no ua cas yus tus Hmoob yus tsis hlub na ib tsoom phooj sawv daws? Es pom ntseeg hais tias ib tug ua tau txawm siv yuav cev tes los lauj, pom tau hais tias ib tug Hmoob twg sawv los ua daim luaj pua rau Hmoob, sawv los coj Hmoob mus kom ciaj teb ciaj chaw, yus yuav ua pua yam pua tsav los rhuav tshem, yus yuav ua pua yam pua tsav los txov txo. Qhov no yog koj thiab kuv wb yog ib tug xaiv no, wb yuam kev deb lawm pob. Vim nyob rau teb chaws Amelikas no, tus tsiaj tus txhuv luag tseem yuav daws tso, luag yuav no txuag thiab yuav tseg nws txoj sia, luag yuav cawm nws txoj sia. Es yog no koj thiab ib haiv neeg na, es yog vim li cas koj tsis kam los muab koj lub siab los pov puag koj haiv neeg? Koj tsis kam koom tes los ua tib yam yooj yim rau koj haiv neeg Hmoob. Es yog no koj tus kheej kuv tus kheej, nej peb txhua txhua tus, yog peb yog ib tug neeg los tawm tsam Hmoob teb chaws, peb yog ib tug neeg los rhuav tshem haiv neeg Hmoob, es muab piv peb rau tej tsiaj, tej qaib cov txwv ntawd, es peb puas muaj nqi npaum tus tsiaj thiab ib tsoom Hmoob sawv daws? Kom koj kuv peb xav, yog muab peb haiv neeg Hmoob coj los mus no piv rau tej tsiaj no ces hais ncaj na, ntshe yog tsis txawj xav xwb os ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog txawj xav ces txaus tu siab thiab txaus txaj muag kawg nkaus rau tej yam peb yog ib haiv neeg peb ua tsis tau. Yog tus tsis txawj xav mloog kuv cov lus no tej zaum yuav nkag siab hais tias ua li cas yuav muab peb haiv neeg Hmoob los piv rau tej tsiaj tej txhu. Yog kawg yeej muab coj los piv thiab, vim hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg Hmoob zoo, tiam sis kuv muab coj los mus no hais cuam tshuam txog rau tej tsiaj, xav kom sawv daws nkag siab hais tias luag tus tsiaj kiag xwb, tus qaib cov txwv ib tug tsiaj xwb, luag tsoom fwv niam dav nyob teb chaws Amelikas no, nyob rau teb chaws niam dav no, luag tsoom fwv mab dawb no, luag twb saib tus tsiaj tus txhu muaj nqi. Es yog no koj kuv nej peb, peb yog ib tug Hmoob lawm, peb yuav tau los saib peb haiv neeg kom muaj nqi thiab. Koj tus tsiaj los luag tseem zam txim, luag twb tsis tua noj. Yog peb yuav tau los hlub tshua peb haiv neeg Hmoob, yuav tau los pov puag peb haiv neeg Hmoob, yuav tau los txhawb nqa, los txhim kho, los nrog pov puag, los nrog koom tes pab. Es tsis txhob yog tias yus pab nraum daim tawv xwb, yuav tau muab yus lub siab lub plawv, yuav tau muab yus teev ntshav, yuav tau muab yus no txoj kev ntshaw txoj kev xav, yus teev ntshav, yus lub caij nyoog los tso rau yus haiv neeg Hmoob. Vim Hmoob yog leej tib neeg tib yam. Hmoob txawj noj txawj haus, Hmoob muaj siab muaj ntsws, Hmoob kuj txawj ntshaw txoj kev ncaj ncees, Hmoob ntshaw txoj kev zoo, ntshaw tshaj li luag ncaj ncees lwm haiv neeg. Peb haiv neeg Hmoob nyob qab ntuj khwb no na, yog ib haiv neeg Hmoob uas tsim txiaj tshaj plaws li luag ncaj ncees lwm haiv neeg. Kom koj kuv peb nkag siab li ntawd. Es yog no peb txhob xav hais tias yus rov qab los rhuav tshem yus haiv neeg Hmoob. Ua ntej koj kuv wb yuav xav hais tias yuav los rhuav tshem yus tus Hmoob, yuav los rhuav tshem haiv neeg Hmoob teb chaws, wb muab xav txog rau tus tsiaj tus qaib cov txwv no hais tias luag yog tsiaj xwb. Es luag tsoom fwv nyob no lub teb chaws niam dav no luag twb paub tias tsiaj muaj siab muaj ntsws tib yam, luag twb zam txim rau tus tsiaj, luag twb tsis noj tus tsiaj, luag twb tso tus tsiaj mus nyob hav zoov hav tsuag kom yeej noob. Yog no wb yuav tsum txawj xav txawj los kua muag txawj hlub tshua, txawj mob siab txog hais tias yog li no tus tsiaj luag twb saib tau. Es yog no peb haiv neeg Hmoob peb tsis yog tsiaj, yus yuav tsum tau rov qab los hlub tshua yus haiv neeg Hmoob. Kom koj thiab kuv wb nco ntsoov hais tias yog yus tus Hmoob yus haiv neeg Hmoob, koj kuv nej peb, peb tsis hlub peb haiv neeg Hmoob es leej twg yuav hlub? Peb tsis cev tes los pov puag peb haiv neeg Hmoob es leej twg yuav cev tes los pov puag peb haiv neeg Hmoob? Peb tsis los txhawb nqa peb haiv neeg Hmoob es leej twg yuav los txhawb nqa? Peb tsis los nrhiav daim luaj pua rau peb haiv neeg Hmoob es leej twg yuav los nrhiav daim luaj pua rau peb haiv neeg Hmoob? Peb tsis los coj peb haiv neeg Hmoob kom mus ncig haiv es leej twg yuav los coj peb mus? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kom koj kuv nej peb txhua txhua tus kom xeev ras tias hnub no peb Hmoob no quaj ntsuag ploj tuag los tau ntau txhiab xyoo no los vim yog Hmoob rov qab tsis sib hlub Hmoob, Hmoob rov qab txov txog Hmoob xwb. Peb twb tuaj txog teb chaws niam dav tuaj kawm txawj kawm ntse no lawm, yog no hnub no txog caij txog nyoog lawm hais tias niam txiv huab tais ntuj niam txiv paj yeeb nyob saum lub ntuj, luag hlub tshua me nyuam Hmoob txoj sia, hlub tshua me nyuam Hmoob lub qhov muag, hlub tshua tus no teev ntshav Hmoob, hlub tshua tus pob txha dub hais tias txawm yog teev ntshav Hmoob, yog tus pob txha dub los yeej muaj sia, muaj siab muaj ntsws, muaj txoj kev xav, txawj noj txawj haus, paub ntshaw txoj kev zoo li luag nyiaj keeb lawm haiv neeg. Yog no luag thiaj tso ib tug zoo neeg, zoo kwv tij Hmoob los coj koj kuv nej peb mus kom ciaj teb ciaj chaw, Tsim nyog peb yuav tsum tau los nrog pov puag tus thawj neeg, tsim nyog peb yuav tau los saib Hmoob teb chaws muaj nqis. Tsim nyog koj kuv, peb txhua txhua tus peb yuav tsum tau los cam fwm cov niam cov txiv nyob rau plawv yig fais uas niaj hnub los khiav laj kam rau peb. Xws li cov no cov niam cov txiv los khiav laj fais rau peb, uas yog thib ib tshaj plaws ua ntej yog cov tub tswj suab, cov poj yawg tswj suab, vim muaj lawv los tswj suab. Dhau ntawd los yog cov niam cov txiv ua hauj lwm nyob rau plawv yig fais. Xws yog Thauv Txooj Suav los mus rau Kim Nom Loob los mus rau Tsav Nplooj mus rau Kim Foob los cov ntawd na, coob leej ntau tus uas tuav npe tsis tag tab sis hais cov uas no sawv daws paub. Dhau ntawd lawm tshwj xeeb tshaj los nrog ua txhua yam, los nrog pov puag kom tau peb peb tus thawj neeg. Yooj yim npaum no ua cas koj kuv nej peb tsis ua ib tsoom Hmoob? Es tsuas xav txog qhov lauj thaum peb yuam kev deb lawm. Es hnub no los yog thaum ntej tso tseg txoj kev lauj thaum, tso tseg txoj kev rhuav haiv. Txhob xav hais tias yus lauj thaum es Hmoob tsis muaj teb chaws ces hais tsis tau. Hnub no peb hais tsis tau koj, tiam sis ib hnub twg twg muaj teb muaj chaw, yam koj ua yuam kev koj yuav tau los lees koj lub txim. Hnub ntawd tsis txog peb yuav rau txim rau koj, tiam sis koj yuav tau, yog koj mam los xav koj zaum xav koj yuav rov qab txaj muag koj tus kheej, yam koj tau ua rau peb Hmoob teb chaws. Mas qhov tshwj xeeb tshaj kom koj kuv peb nco ntsoov hais tias peb yog ib haiv neeg Hmoob lawm, kawg tus tsiaj, luag nyiaj keeb lwm haiv neeg twb saib muaj nqis. Yog no peb tsis zoo li tej tsiaj, peb zoo li ib haiv neeg tseem ceeb tiag tiag. Es hnub no koj kuv peb yuav tau los cam fwm peb haiv neeg Hmoob, yuav tau los hlub tshua peb haiv neeg Hmoob. Ua ntej tshaj plaws yuav kom tau zoo, thov pab peb haiv neeg ua ntej, txhawj txog yus haiv neeg ua ntej, mam mus hais txog lwm haiv neeg. Txawm yuav txom nyem, yuav poob kua muag, yuav zoo siab, yuav muaj noj muaj haus, yuav nplua nuj, yuav txom nyem npaum cas, los thov kom hais txog yus haiv neeg. Txhob txhawj txog luag lwm haiv neeg ua ntej. Nco ntsoov koj lub hlwb 24 xya hais tias Hmoob ua ntej yuav mus rau lwm haiv neeg. Txhawj txog yus tus neeg, yus haiv Hmoob ua ntej. Hmoob muaj nqis tshaj li luag nyiaj keeb lwm haiv no yog. Es li cas los kom Hmoob sib hlub? Yog koj yog ib tug npaj yig koj tuaj mloog sab nraum ko, es koj tsis tau los rau Hmoob teb chaws vaj loog, hloov siab hloov ntsws los ua zoo rau tus neeg Hmoob, es muab xav los ntawm ob tug qaib cov txwv no lawv no zam lub txim pub lawv muab nws tso mus rau tom hav zoov txhua txhua xyoo na. Es xav txog tej no ces los hlub Hmoob, los ua ib qho hauj lwm pub rau haiv neeg Hmoob na kwv tij Hmoob. Vim haiv neeg Hmoob tseem tos tus neeg zoo li koj los hlub tshua haiv neeg Hmoob, es los pab yus haiv neeg kom Hmoob ciaj teb ciaj chaw, hnub ntawd koj yuav mus so los koj mam mus no yog. Es saub lus kuv muab tham xaus los tso tseg li no, es ho tso rov qab rau tus tswj suab los coj ib tsoom phooj ywg sawv daws tham. Es zoo siab ntsib koj hmo no Kim Txiv Meej Tsav Xaiv Choj, tso rau koj coj ib tsoom phooj ywg tham. No yog pheej ua tsaug rau caij nyoog na. Ua li ntawd Kim Pheej os, ua tsaug rau koj sab lug thab os. Tham tau ib sab lug tseem ceeb thab ncaj ncees kawg, yog ib sab lug ciaj sa muaj zug kawg, ua tsaug rau koj na. Es ib tsoom phooj ywg txhua leej, lub sij hawm no kuv tso rau mej txhua leej os, caw mej tawm lug tham na. Peb tseem tshuav coob coob tes caw mej tawm lug tham os ib tsoom phooj ywg os. Puas tshuav leej twg tawm lug tham lawm thab os? Koj ntsa Kim Xaiv Choj puas hnov ne? Nyab Xeeb os, kuv hnov koj, tso rau koj los. Ua li ntawd na es kuj zoo saib yom, no kuv ho muaj me ntsis sij hawm ces yuav muab ib lub sij hawm no lug tham thawb rau peb Hmoob teb chaws dlais lub puag lub kuj sib ceeb ntawm no hab, thawb rau peb tus laj fais los tej yam ntawd, thawb rau peb lub sij hawm tuav caij tuav nyoog rau peb na. Es kuv kuj yog Kim Tub ua ntej tham no ces ua tsaug rau Kim Pheej cov lug ntawd, yog ib co lug kws tseem ceeb hab yeej yog li kws yawg ua tij los yog ua kwv tham ntawd na. Sau ntawd lawm, sij hawm rau tus keeb neeg keeb txhawj xeeb, kab ntsab txhua peb haiv neeg Hmoob txhua leej kws tuaj koom rau peb Hmoob teb chaws dlais lub puag no. Kuv yuav muab ib co lus ntawm no tham me ntsis rau peb, tham li qhov uas kuv paub hab qhov uas kuv tshawb fawb pum xwb na. Yuav tham me ntsis tej cai li uas kuv pum hab kuv paub nyob rau lub nplaj teb ntawm no. Tej zaj cov cai ntawm no mas nws yog cov cai uas nyob luj luj rau saum ub na yom, ces nyob rau lub nplaj teb no ces luag koom haum nplaj teb, United Nations, luag muaj ib co cai uas tshwj kaav lub nplaj teb. Txuj cai ib uas luag siv yog luag hu tas human right no na yom, human right law nyob rau ntawd no na. Ces yog li ntawd no ces koj yog ib tug tuab neeg lawm no ces koj yuav tsum muaj txuj cai ib yam hab, luag hu tas all human created equal no na. Ces yog li ntawd no ces peb yog ib haiv neeg, peb yog ib tsob neeg, peb yog ib tug noob neej, ces peb muaj txuj cai hab no na. Ces mej yeej hnov txuj cai kws human right ntawd na. Dhau ntawd lawm ces txuj cai ob na yog txuj cai kws lus tiv thaiv cov tsaj li tab kis kws pheej has ntawd na, luag hu tas endangered species law no na yom. Endangered species law no ces yog txhua yam tsaj nyob rau lub nplaj teb no na mas luag muaj ib txuj cai lus txwv tsis pub kom yam tsaj ntawd tu noob na. Yog li ntawd luag muaj txuj cai ntawm no lus pov puag na, mas txhaj li zoo li kis pheej tham nyuam qhuav tham ntawd, txawm luag tua ib txha los luag tseg ib txha ua noob kom yeej noob nyob rau lub nplaj teb no, kom yam tsaj ntawd txhob pluj huv lub nplaj teb ntawm moo es ua keeb ua kws, ua ib yam kws qauv rau ntawm peb saib no na, ua noob rau ntawd rau peb saib no na yom, yog ua noob rau ntawd peb tau siv no na. Txuj cai ob ces li ntawd. Txuj cai peb nyob rau lub nplaj teb ntawm no no ces luag hu tas environmental policy no na. Environmental policy no ces yog dlej av fuab cua qoob loo tub si li no na yom. Ces cov no ces yog av tub si hab no, ces muaj ntau ntau yam kws txuas yuaj rau ntawm tsab cai no na, mas luag hu tas environmental policy no no mas luag tsab cai kws environmental ntawd lus tshwj kaav cam dlej cam av los yog tej xyoob tej ntoo tej txhua tsav txhua yam nyob rau toj roob hauv pes tej ntawd na, tsis pub kom ib haiv neeg txwv na. Mej txhaj li puav tas tej lub teb chaws luag twb tsis pub ntuv cov ntoo kws luj luj tej ntawd lawm, tej ntoo ntawd qaug lug tsuas kev los luag twb tsis pub txav no na. Ces luag muaj tsab cai ntawd tshwj rau lub nplaj teb ntawm no. Mej txhaj li puav tas cov xyoob ntoo kws nyob rau thaj tsam kws Amazon na yom, Amazon nyob rau South America ntawd no mas luag muaj ib tsab cai ntawd lus protect, luag hu tas environmental protection no mas luag protect cov xyoob ntoo ntawd kom tsis pub neeg ntuv los yog tsis pub neeg muab hlawv no na. Ces tsab cai no yog ib tsab cai pov puag kom muaj cov xyoob cov ntoo no txhaj li muaj tsaj txhu qoob loo tej ntawd tshwm sim tuaj no na yom. Dhau ntawd lawm ces txuj cai plaub ces luag hu tas public pollution control no na. Pollution control no no mas nyob rau lub nplaj teb no ces thaum noob neej vam meej lawm ces puab lug tsim puab tej zej tej zog ces puab tsim tsa cov industrial revolution los yog tsim tej teej fab tsim ntawm no ces cov teej fab tsim kws company ntawm no no los ua tej kws pollution los yog ua cov fuab cua tsis zoo nyob rau lub nplaj teb no ces hloov lub nplaj teb ntawm no cov fuab cov cua no mus ua ib cov cua phem na, cov cua tsis zoo na, polluted rau lub nplaj teb no na ces luag hu tas pollution control law los yog policy. Ces mej txhaj li pum has tas muaj tsab cai kws luj luj kws tsoom fwv los yog tus agenda kws tsoom fwv United Nations siv kws luag hu tas global warming no na yom. Global warming no no ces nws nyob under ntawm tsab cai kws pollution control no na. Yog li ntawd txhua lub tuam txhab teej fab tsim tsis nyob rau lub teb chaws twg luag yuav tsum tau txuag luag cov fuab cua nyob rau huv luag lub teb chaws ntawd ces luag ua cov kws teej fab tsim ntawd lug tswj cov fuab cua no kom txhob pollute los yog txhob ua rau lub nplaj teb ntawm no muaj cov fuab cua phem rau tas yog thaum fuab cua phem lawm no ces peb txhua leej txhua tug tim tsum cov fuab cua ntawm no ua pa na, yuav nqug cov oxygen los yog cov cua ntawm no mus rau peb lub ntsog cev. Ces thaum cov fuab cua no phem ces yuav ua rau peb nyob lub teb chaws twg peb nyob thaj chaw twg ces yuav ua rau sawv dlawg muaj mob muaj nkeeg, muaj pluj muaj tuag, muaj kev pom phom sij lug rua lub teb chaws los yog haiv neeg ntawd los yog lub nplaj teb no no na. Ces muaj plaub tsaab cai no yog plaub tsaab cai kws tseem ceeb nyob rua sau no. Dhau ntawd lawm no ces peb Moob teb chaws no ces peb yuav ua kom peb yeej los yog peb tau tsaab cai. Kws muaj ib tsaab cai nyob rua huv lub nplaj teb no mas yog koj muaj teb chaws lawm mas koj txhaj le tuav tau los yog koj txhaj le txais tau tsaab cai xwb na. Luag hu tas sovereign right no na yog. Sovereign right no ces yog thaum koj muaj lub teb chaws, es koj muaj koj lub teb chaws yog ib lub teb chaws kws tsaug recognize lug rua ntawm tsoom fwv UN lawm no ces koj muaj tsaab cai kws sovereign los yog sovereign nation lawv lug pov puag koj haiv neeg na. Ces peb haiv neeg Moob ces peb tsis muaj teb chaws ces peb plam txuj cai ntawm no lawm na, mas txuj cai no tseem ceeb kawg nkaus le na. Ua ntej yuav tau tsaab cai no no mas peb yuav tsum muaj qhov kws luag hu tas the right to self determination na. Peb yuav tsum ua kom peb muaj teb muaj chaw ua peb teej tug ntawd mas peb txhaj le txais tau txuj cai kws sovereignty right ntawm no lug pov puag peb haiv neeg na. Sovereignty right no ces tsis muaj ib lub teb chaws yuav tuaj nkaag tau rua huv koj lub teb chaws na, kws yog tsis tau tso kev tso cai rua ntawm koj haiv neeg, koj cov tsoom fwv los yog koj lub teb chaws no na. Twb tsis yog cam dlej, cam aav hab fuab cua tub si no na, luag hu tas land, sea hab space los yog air no na. Ces yog li ntawd no ces muaj peb yaam no nyob rua ntawm tsaab cai no mas peb Moob plam qhov no lawm ces peb Moob txhaj tsaug tsub moog tsis txom tau ntau ntau phav xyoo vim peb plam txuj cai kws lug tiv thaiv pov puag peb haiv neeg na. Yuav tsum yog lub teb chaws xwb mas peb txhaj le txais tau txuj cai kws sovereign right ntawm no na. Tsis muaj teb chaws ces peb tsis muaj txuj cai no no na. Es kuv Yaj Kim Tub tham le ntawd txhawb rua ntawm lub caij lub nyoog no hab tso rua koj Kim Xas Coj, ua tsaug rua koj tso lub sij hawm kuv tham na. Ua le ntawd Kim Tub, ua tsaug rua koj saab lug thab, koj kuj lug moog tham tau ib saab lug tseem ceeb thab zoo kawg, ua tsaug rua koj na. Es ib tsoom pog yaig txhua leej, lub sij hawm no kuv tso rua mej txhua leej os, es caw mej suav dlawg tawm lug tham na. Leej twg muaj saab seem lug twg los tawm lug tham tau os, es ib tsoom pog yaig txhua leej. Tso lub caij lug rua mej los zoo nkaus li kws mej tuaj noog xwb, mej tsis npaaj tuaj tham ces kuv tav rua peb suav dlawg noog na yom. Txawm tas tav tau le caag los peb khaws le caag ntag os. Kuv muab tham rua peb suav dlawg has tas peb ib tsoom pog yaig, lub caij tam sim no peb haiv neeg Moob txhua leej mas puab lug nyob rua tug zauv 50 no na. Yog ua le caag kuv tsuas has tas puab lug nyob rua tug zauv 50? Puab muab saib peb Moob teb chaws tsis yog lam ua, yog ua tag tag lawm. Muaj ib feem puab has tas caag peb tub paub ua ntej peb tsis moog txhawb ua ntej, peb moog ua qaab tes peb yuav txaj muag lawm. Muaj tseeb tag peb ib tsoom pog yaig, tam sim no peb Moob txuj kev ntshaw, txuj kev cia sab kws yuav muaj lub teb chaws, nws nkaag yuj qos yug lug rua peb Moob lub xeeb xaav lawm. Mas peb ib tsoom pog yaig, peb Moob keeb kwm khaws tseg ca, peb pheej yuav tog cia thaum kws Koj poob lawm los ua cas? Koj poob lawm los ua cas tsis hnov koj hais lus lawm? Tsis txawm rov qab los tham os. Mas peb ib tsoom pog yawg, peb Hmoob yeej tog rau lub caij kws qhov tseeb tawm zuj qhov zus, peb Hmoob li mas nkag lug. Muab qha rau peb ib tsoom pog yawg txhua leej has tas, tam sim no peb haiv neeg Hmoob muaj ib feem tsawg tsawg to taub has tas Hmoob teb chaws tsis yog lam ua lawm. Hmoob teb chaws yog ua tag tag lawm. Peb ib tsoom pog yawg, kuv muab tham ib lus li nuav rau peb suav dlawg has tas, peb suav dlawg xaav seb yog ua li cas peb Hmoob teb chaws ho muaj ib tsab ntawv moog caw tsoom fwv Nplog thab yaj ntaus puab tuaj has puab cov xaiv lug kws puab ua rua peb haiv neeg Hmoob. Nyob rua lub lawj kob xwb nuav, yuav tsi muaj ib leej twg ib tug twg kws yuav muaj tsab peev xwm muab yaj ntaus thab tsoom fwv Nplog nkag moog rua tom Kiv Cai Lij Choj es muab coj tuaj has raws kev ncaj ncees. Peb Hmoob teb chaws txhaj yog ib kws muaj lub sab luj thab to taub txuj kev ua haiv, es peb txhaj ua ib daim ntawv rua tsoom fwv Nplog thab yaj ntaus puab tuaj rua tom lub tsev ncaj nceeg kws txav txwm raws kev ncaj nceeg nyob lub lawj kob xwb nuav. Zag nuav nws tsis yog ib zag kws zoo li koj paub thab kuv xaav na. Peb ua neej nyob ib tsoom pog yawg, suav dlawg muaj ib txuj sa, suav dlawg txawj has lug tuab yam. Yog luas saib tsis taug yug lawm, yug pheej zaam luas ua dlaab tsi mas? Tsis zaam li na. Yog li, peb txhaj yuav ua ib tsab ntawv moog rua tom kws tsoom fwv txav txwm kev ncaj nceeg rua peb haiv neeg Hmoob. Qhov ntawd yog ib qho kws tseem tseem ceeb heev na ib tsoom pog yawg. Lub caij no ces txawm yuav yog tsoom fwv Nplog tuaj, yaj ntaus tuaj los yeej zoo rua peb. Ho yog tsoom fwv Nplog hu rua tsis tuaj, yaj ntaus hu rua tsis tuaj los yeej zoo rua peb. Vim rua qhov peb Hmoob teb chaws, peb tsis yog nyob nyob es khwv tau tswv yim es lam moog ua na. Txhua tsaav txhua yaam, pov thawj, tim khawv, nyob txoj pawg qo lug, cuag dlib cuag taub tog. Es peb ib tsoom pog yawg, suav dlawg txhob ntshai na. Luas tub ua tau rua peb lawm, peb yeej muaj tsab peev xwm ua tau rua luas kawg. Mas qhov nuav kuv muab thaam li nuav rua peb suav dlawg xwb. Lub caij lub nyoog kuj yog lug moog ze zuj zug, kuj tsis tog peb suav dlawg na. Es peb tub nov Kim Tooj Suav cov lug tseem tseem ceeb ntsug rua Kim Nom Loob cov. Yog peb txawj nteg thab peb txawj noog, ces yog ib co lug kws tseem ceeb kawg. Tab sis yog peb tsis txawj nteg thab peb tsis txawj noog, ces peb tsuas nov tug hais tau ib co lug nyaum kawg xwb. Tab sis cov lug nyaum ntawd yog ib co lug kws ncaj nceeg thab tseem ceeb heev. Es peb ib tsoom pog yawg, kuv tso lub sij hawm lug rua mej los mej tsis tham tes kuv muab tham peb lug rua peb tas, kuv nov koj mas. Nov kuv no ces kuv yog tsis meej, kuv rov qab los tham ib sob lug raws li lawv cov hais ua ntej ntawd lawm, Kim Theej lawv hais lawm. Ua neej nyob na yog peb Hmoob, koj kuv peb yog tib neeg lawm, peb yog ib tug neeg Yus muaj siab muaj ntsws yus yuav xav los txov yus cov neeg no ces yus tsis yog tus tib neeg lawm na yog, yus yog tus tsiaj lawm xwb, tsiaj ob txhais taw lawm xwb no mas yog. Cov neeg txov txov haiv mas yog cov neeg nws lub tswv yim, lub siab lub ntsws los pauv ua tus tsiaj, tsiaj tom tsiaj no, tsiaj nqos tsiaj nab nqos nab lawm no na. Ces nws thiaj tsis tsa tseev hais tias no yuav hlub ib tug twg, tsuas yog pom nab thiaj nqos nab lawm xwb na. Mas cov uas neeg txov haiv ces yog nab lawm, nab lawm nws thiaj li xav los txov nws haiv kom puas tsuaj mus. Nws txov nws cov tub, yog luag cov tom tej suab kaum ces nws yog tus sab lawj no mas yog nws cov tub nyab ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv sab lawj mus xwb thiab tiam tsis muaj li lawm no na. Mas peb ua leej tib neeg nyob mas peb yuav tau paub hais tias, yog kuv txov Hmoob no ntshe kuv txov kuv cov tub nyab ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv, txov kuv cov neeg puag tom ntej tsis muaj noob ntxiv lawm as. Ces ntshe kuv yuav tau txhob txov es txhob nrhiav luag pob nyiaj txiag es txhob mus txais luag pob nyiaj los txov yus haiv. Luag yog luag ib haiv lawm luag yeej tsis hlub yus na, luag ntiav yus txov yus ces qhov no txhais tau hais tias li tej laus hais, luag muab yus roj kib yus txhav kom nkig nkig xwb na. Mas nej cov neeg txov haiv mas nej yuav tau thoob tsib taug nrog, nej tsis yog tib neeg lawm, nej txov haiv ces peb yuav muab nej hu ua ntsuj mus tsiaj ua lub tsiaj ob txhais ko taw no xwb na yog. Mas thiaj tsis hlub tib neeg lawm, mas nab, yog nab los yog tsiaj lawm xwb es thiaj li tsis hlub neeg no na. Mas yog yus hlub hlub yus haiv neeg mas yus tsis txov luag no mas yus thiaj li yuav yeej noob. Luag yeej noob, cov ob cag ob ncig pem tej nram hav muaj noob lawm ces yus yeej noob tib yam thiab. Mas ua neeg nyob txhob mus coj lub siab tawv tawv lim lim hiam yuav txov luag cov sab nraud tseg yus no, tab sis mas luag dua los yus yeej yaj tag tib si lawm thiab. Mas ua neeg nyob xav kom yeej noob li os. Luag lwm haiv neeg, luag cov neeg coj teb coj chaw coj ntiaj teb no, tus tsiaj tus txhu luag twb tsis pub tus noob na. Es yus haiv neeg es yus tseem yuav cia kom tus noob nrho no mas qhov no yog ib qho uas yus txoj kev lim hiam dhau txoj cai lim hiam lawm ces yuav tau los nkag tawb piv no na. Mas ua neeg nyob mas yuav tau mloog lus es txhob ua tej yam li ntawd. Peb Hmoob thiaj muaj txoj kev vam cia siab hais tias peb muaj cov tub txawg tub ntse cov tej laus yawg lawv yog cov uas yuav los hlub peb, lawv yog cov uas tom ntej no lawv yuav los ua tub qav tub num los peb muaj teb chaws, lawv yog cov yuav los zuam rooj zuam tog ntag, lawv yog cov yuav los sau ib puas tsav yam ua txoj cai tswj kav peb haiv neeg Hmoob no na. Hais yog nej tseem muaj qee tus puav nrov tawj los yeej lim lim hiam thiab es los txov Hmoob thiab no ces peb yeej tsis hu nej hu ua nrov tawj no ne. Rhuav haiv, peb tsuas hu nej tias cov neeg rhuav haiv no xwb ne. Mas yog tus twg rhuav Hmoob lawm ces peb tsis tis nws lub npe zoo lawm, tis nws lub npe phem lawm xwb. Mas ua neeg nyob yuav tau paub tias yus lub neej mom siab npaum cas, kawm tiav rau tawj lawm yus lub neej mom siab npaum li cas lawm, yuav tau los ua yus txoj hauj lwm uas yus kawm tiav ntawd los rau Hmoob, pub rau Hmoob mas thiaj tsim nyog yus los noj mov hauv ntawm noj niam txiv Hmoob lub neej loj hlob, los yog noj mov Hmoob loj hlob no ne. Kom peb txhua tus neeg yog tus twg yuav ntxeev haiv yuav rhuav haiv ces kom nws xav zoo ces yog nws tsis hlub nws poj niam me nyuam ces nws rhuav los tau, ntxeev los tau, es yuav tsis pub kom Hmoob muaj teb chaws no ces yam nkaus li yog muab ib pab niag tsiaj coj mus tso rau ntawm ib daim ntoo es kom muab tso rau hauv plawv dej es kom dej ntaus mus es kom poob kom tas hauv dej kom tuag kom tas mus, tsis muaj noob lawm. Yog koj txov haiv ces yog nkaus li ntawd xwb mas kwv tij. Mas xav kom nej xav zoo es txhob lam rhuav Hmoob lawm, txhob lam rhuav haiv ntxiv lawm. Nej cov rhuav lawm los nej tso tseg txij hnub no mus es txhob rhuav ntxiv lawm. Nej cov ncauj ncab es cov cav tom tej ntau ntau lub conference hais tias ua li Hmoob teb chaws ua mas tsis yog lawm. Nej tsis hlub Hmoob lawm es nej thiaj muab cov nrov tej ntawd los rau txim. Nej hais yuam kev na kwv tij na, nej cov hlwb mas yog ib co hlwb tig rov qab lawm os. Yog yeej xav txog nej poj niam me tub se ces yeej tsis tas yuav hais ib lo lus thuam txog Hmoob teb chaws li lawm. Nej yuav tsum paub tias ua twj ywm txhob hais lawm. Cov nrov tej los peb tsis xav ua li hais npuab lawv lawm. Nej Hmoob teb chaws los peb tsis xav npuab nej ces peb ua twj ywm txhob hais li seb Hmoob teb chaws puas tshwm sim lub teb chaws rau peb nyob, tshwm sim los yus thiaj tsis muaj lub npe phem no mas. Qhov no nej thiaj txhua txhua tus nyob conference, ntau lub conference txhob cav ncauj lawm, txhob cav yus zaj tias yus cov nrov tej los yog cov tub txawg xub ntseg mas yog cov zoo, Hmoob teb chaws mas yog cov phem no nej kwv tij. Es faj ib lo lus rau Hmoob ntiaj teb, peb hlub hlub nej tag nrho. Peb Hmoob teb chaws peb hlub cov ruam ruam qauj li peb no, cov laus laus li peb no, cov dab dab tuag li peb no. Peb muaj lub siab hlub tag nrho txhua tus hu ua Hmoob no, muaj lub qhov muag ntsej muag tawm los ua nyuam Hmoob hauv ntiaj teb no, peb hlub nej tag nrho. Peb thiaj txiam xab laj tias peb pob nyiaj ib hnub khwv hnub noj hnub los peb yuav txhawm ib qho coj los rau Hmoob teb chaws los mus rhawv kom tau lub teb chaws rau Hmoob nyob, es kom koj kuv peb txhua tus nyuam ruam ruam qauj, txawm yog dab dab tuag, txawm yog zoo li cas, zoo li tus puav daiv taw, zoo li tus liab los yog peb Hmoob me tub me nyuam lawm, kom lawv muaj lub neej rau tom ntej ub ntau ntau thiab tiam mus es txhob tu noob hauv ntiaj teb no. Yog peb tsis ua npaum no ces 2050 ces peb Hmoob ploj tas hauv ntiaj teb no lawm. Tub nyab ntxhais vauv xub leej xub ntxwv tas ces tub nyuam xub leej ntxwv tom ub ces lawv tsis muaj ib haiv hu ua Hmoob no lawm, lawv yeej ua tsis tau dab tsi lawm mas kom txhob tos lawm. Lub caij nyoog no tseem yog peb caij zeeg ib es peb yuav tau los txhim kho Hmoob kom Hmoob muaj neej, es luag lwm haiv neeg muaj neej luag muaj teb muaj chaw, luag cov luag tsis lam poob noob ib sim ntuj li. Luag cov tub ki yeej txawm yuav mus kawm ntawv qab ntuj hauv ntuj, kawm suam ntuj txog hauv pem teb los luag yeej tsis tu noob luag yam neeg uas hais lus ntawd. Mas kom peb ras meej ras seev tiag tiag es tsis txhob lam xav txov neeg, yus muab pob nyiaj txiag saib hlob tshaj yus txoj kev hlub, yus txoj kev hlub yus muab saib qis tshaj no ces qhov ntawd koj yog ib tug tsiaj los yog kuv thiab koj wb rhuav neeg ces koj wb yog ob tug niag tsiaj muaj ob txhais ko taw xwb tsis muaj lub siab ntsis hlub tib neeg ces xav kom sawv daws tig rov qab los ua neeg zoo lawm peb Hmoob thiaj muaj kev neej ua neej thaj yeeb thaj yaj mus ib sim ntuj no. Li ntawd xwb os. Ua tsaug. Ua li ntawd ua tsaug rau koj thaj Tsim Meej os, tham tau ib zaj lus tseem ceeb kawg ua tsaug rau koj na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua leej twg thaj os, tawm lug tham os. Tsis muaj leej twg tham li thiab yom. Tsis muaj leej twg tham no ces kuv hu tsuas tham peb noog na. Kuv muab tham rau peb suav dlawg noog has tas ib tsoom phooj ywg txhua leej. Hnov koj mas, tso rau koj. Hnov kuv no ces uas kuv yuav nyeem ib sob nyuag lus ntawm no coj los tsuas qhov uas Kim Tsim Meej tham ntawd. Es zoo li cas los kuv nyeem sob lus no tas ces kuv yuav los tham ob peb lo rau peb thiab. Es thov zam kam thiab na. Mas peb Hmoob ces yeej tham ua ntu zus ntau tsav ntau yam tab sis mas Hmoob tsis paub txog Hmoob lub neej lawm yom. Es kuv yog Yaj Xeeb os, kuv yog Yaj Xeeb ne kuv los nyeem ib sob lus no. Yog vim li cas Hmoob tsis nrog lub ntiaj teb no muaj na yom? Kuv yuav muab nyeem qhov no txog uas Phas Nyas Npis thiab Phas Nab Laus los. Qhov no nws yog keeb kwm nyob rau ntawm no paj cai. No kuv muab qhov no nyeem. Tej no tas peb twb muab nyeem zaum puav lawm tab sis mas ntev ntev rau peb kwv tij Hmoob ces Hmoob yeej tsis tsam thiab peev txog li thiab. Ces Hmoob thiaj ua Hmoob tus cwj pwm zoo li lawv cov tub txawg tub ntse no ua. Mas qhov no nws hais li no na, es koj ntsaj rau peb ib tsoom Hmoob nej coob coob lawm, tias nej tsis tuaj coob coob es kuv tsis nyeem thiab, rau qhov tias peb twb muaj nyeem qhov zog lawm. Tab sis nej tuaj coob coob txog no ces tus hnov los yeej hnov lawm, tab sis mas tau ntau, tau li ib xyoos los ob xyoos no peb tsis muab coj los nyeem lawm, ces nej tsis paub lawm. Yog li nej tuaj coob coob txog no lawm ces ib co yeej tsis tau hnov li. Mas peb muab qhov ntawd no mas yog nyeem, qhov ntawd no hais txog ntawm no Pais Dab Lauj thiab ntawm no Pes Nyas Npis lawv lub neej kws lawv los ua tswv rua lub sij hawm ntawd na. Thaum Hmoob, thov zam khav, tsis txog qab thiab. Thaum Hmoob cov keeb thaj neeg nqa Moj Kuab los ruas thiab nqa Xwm Kab mus txog luag cov tswv ntiaj teb no, thiab luag muab kuj tim peev khaum lij tag, luag hais tias nej Hmoob tsis muaj nej teej tug puav pheej keeb kom kev ua neeg ces cia nej ua pej xeem xwb no. Cov ua tswv teb tswv luaj pua cia muab rau haiv neeg Los Tsuas kav no, nej puas tu siab no kwv tij Hmoob? Niaj hnub no peb Hmoob teb chaws peb yeej hais nej ua ntu zus tab sis mas nej ntse dua qhov ntse na. Yog nej ua nej thaj xwb ces qhov no cov lus kws keeb kwm tiag os. Vim haiv neeg Los Tsuas nqa tau luag qhov puav pheej keeb kom kev ua neeg tuaj rau pem, tuaj rau haiv neeg. Tuaj rau peb saib tag lawm no. Qhov no kuv saib tau yuam kev saum no, thov zam khav pub. Tuaj rau peb saib tag lawm mas Los Tsuas li puav pheej keeb kom txoj kev ua neeg thooj xws li ntiaj teb pej kum hais yeej keeb li no na. Ces qhov no nws yog qhov tseem ceeb rau peb Hmoob cov kws yog niam yog txiv, cov kws yog nom yog tswv na. Qhov nej tsis muaj teb chaws ces yog li ntawd thiab. Mas yog li no peb Hmoob teb chaws peb ua ces peb thiaj hais tias Hmoob yuav tsum muaj teb chaws no na, peb muaj puav pheej keej tus tiav los qhov phib lim li kws Meskas hais li lub ntiaj teb 163 peb lub teb chaws li sob lus hais no lawm na. Ces peb tsum coj tau haiv Hmoob mus ciaj teb ciaj chaw na. Kuv tham li no, thiab tsis tag li ntawd, tsis tag li thaum cov tswv ntiaj teb tias lawv yuav tu cuaj lub xeev ua nej Hmoob tug, tab sis thaum cov Los Tsuas hnov lawm, Los Tsuas thiaj li tau haub tau Lauj ntxias thawj Hmoob tias kom Hmoob los koom Los Tsuas, es Los Tsuas mam li faib cuaj tug hau xeev nyob sab qaum teb rau tsoom thawj Hmoob ua tswv kav no. Puas muaj mas tsis muaj lauj, tsis muaj los lam dag xwb. Tshuav cov thawj Hmoob Yeem Thaj mus koom zwm rau Los Tsuas xwb. Fais no yog fais Hmoob tsoom thawj muab tawv tsov mus pauv tawv plis. Muaj nyiaj kub mus pauv txhuas, muaj av mus pauv thib nees, muaj haiv mus pauv noj. Yog ib fais yuam haiv loj tshaj plaws hauv ib yim neej Hmoob nyob lub duav no. Qhov no thawj Hmoob yeej vim ntshaw lub meej mom meem thawj kav pej xeem es nim no me nyuam Hmoob li luaj puav thiaj li raug luag Los Tsuas muab mus zwm ua Los Tsuas teej tus tag lawm. Yog tseeb kawg nkaus peb kwv tij Hmoob, kuv nyeem me me li no xwb. Yeej tshuav ntau ntau tab sis kuv nyeem me me li no rau peb cov Hmoob uas nyob coob coob rau hauv no nej cov uas tsis tau hnov na, kom nej paub na. Zoo nkaus li peb niaj hmo hais txog uas lawv cov tub txawg tub ntse ces lawv cov tub txawg tub ntse lub hom phiaj lub zeem muag tias nyob kiag kuv cov nqe lus no ntag. Es peb thiaj hais ua luaj kom lawv hloov lawv tus cwj pwm txoj kev coj qhov lawv yuam kev lawv los thov txim rau tsoom Hmoob no no na. Es qhov no nws yog ib qho tseeb tseeb rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws txhua lub lawj ko xwb. Yog koj yog ib haiv neeg lawm koj tsis muaj puav pheej teej tug koj mus muab luag teej lus tus lus ua koj tus tias txhob npau suav no. Qhov kev npau suav ntawd koj tseem tseeb tshaj qhov kws koj txhob npau suav no na. Mas lub ntiaj teb no luag txhua txhia haiv neeg luag thiaj li tsis muab leej twg keeb leej twg kwm, leej twg teej leej twg tug coj mus ua luag tug na. Tsuas pom peb Hmoob es zoo nkaus li kws fais daj Looj Npliaj Yob thiab Phas Nyas Npis lawv cov no thiaj nqa no, ua nim no muab luag ntawd coj mus plis ua yug lus es thiab nim no mus nqa xim kab coj mus na, nej paub puas hnov na? Qhov no puas message rau nej no no na? Ua li nej puas to taub teb chaws los tsis tau? Tseeb vim yog yug tsis muaj na. Es hnub no yug twb muaj lawm no ces yug ho rov qab los lauj ho los tshuav thiab no yog li cas no? Peb kwv tij Hmoob nej coob coob nyob rau hauv no na, nej mloog cov lus kuv nyeem no na, es nej yuav tau hloov siab hloov ntsws. Yog yus tsis no muaj puav pheej teej tug ces yus muaj los yus mus muab luag tus zoo nkaus li hnub no peb ib tseem Hmoob es tseem mus muab luag ntawv coj los ua yus ntawv ho, muab luag tsoos los tsho coj los ua yus tsoos yus tsho es hais tias yus yog ib haiv neeg no txhob npau suav na kwv tij Hmoob na. Tsis tseeb ib qho lo li os, qhov no qhov kev yuam kev loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb. Mas yog koj yog ib haiv neeg lawm koj yuav tsum muaj puav pheej teej tus na. Tus ntawd yog koj tus na, tus moj kuab tuaj ci yog koj li os, tsoos tsho yog koj li os. Mas koj coj mus tim thooj lub ntiaj teb no tim thooj li cas? Puas tas kuv twb hais rau peb zaug na, nyob rau tom cas tau na. Yog tom koj muaj puav pheej teej tus tiav los los tias koj nqa koj puav pheej coj mus tim thooj lub ntiaj teb tias koj muaj ib yam li lub ntiaj teb ib qho qhov ntawd na. Qhov thib ob, yam koj muaj puas yog luag ntiaj teb cov thiab no no na. Yog ntiaj teb cov ces tsis tau os. Zoo nkaus li Phas Nyas Npis thiab Fais Ntaj Lauj nkawd qhov no ntag os. Nkawd mus nqa Nplog tus maj kuab ne, thiab nkawd nqa nkawd tus xwm kab ne, peb Hmoob tus xwm kab peb puas ua tau ciaj tau neeg ib sim ntuj mas. Nyob rau lub ntiaj teb no tus xwm kab no luag yeej tsis pub koj mus ciaj haiv ciaj neeg ib zaug li os. Es qhia rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau lub lawj kab xwb thiab peb haiv neeg Hmoob coob coob kws hmo no nej tuaj nej cov kws tias cov neeg txij neeg laus kws neeg paub qab paub hau paub tab na, mloog cov lus no kom tau tau. Ua ib haiv neeg nyob, koj npaj tsis txhij ces koj txhob tham txog haiv li xwb mas. Koj mus ntshaw ntshaw ua haiv, koj yuav ua tus fais kum xeeb tab sis koj mus muab luag tus coj los ua koj tus zoo nkaus li Fais Ntaj Lauj Npliaj Yob thiab Phas Nyas Npis thiab Nais Phoo Vaj Pov. Tab sis qhov no tsis tau hais txog Nais Phoo Vaj Pov, hais txog Phas Nyas Npis thiab Fais Ntaj Lauj Npliaj Yob lawv xwb. Kom peb paub li no, yog koj mus muab luag teej luag tus, koj mus tsaws luag kab luag kua xwb ces Yeej zoo li ntawd xwb tiag, lub ntiaj teb no los tseem paub koj li no na. Kuv muab qhov no hais rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws es sawv daws tau hloov siab hloov ntsws. Hmoob teb chaws tham thiab nqua hu tsoom Hmoob hais tias Hmoob teb chaws ua teb ua chaw rau haiv neeg Hmoob nyob lawm. Haiv neeg Hmoob yuav muaj teb muaj chaw nyob. Hmoob teb chaws muaj puav pheej tej tus tiav los ib yam lub ntiaj teb yuav tim thooj los yeej muaj, tsis tim thooj los yeej muaj. Nyob tag rau ntawd lawm ces ntiaj teb tsis hais koj na, nyob rau lub ntiaj teb no ces txhua txhua haiv neeg nyob lub qab ntuj khwb no ces luag coj li ntawd, luag ua li ntawd, luag muaj lawv ces luag yuav coob los luag yeej, yog ib haiv neeg hauv luag txawm tsawg tsawg li no, plaub tsib nyuag phav tus neeg xwb los luag yog ib haiv neeg ces luag yeej muaj av nyob. Qhov no tiag kwv tij Hmoob, es kom thiaj hais nqua hu tsoom Hmoob ua ntu zus tias kom sawv daws los thooj siab koom ntsws, los sib hlub sib pab sib txhawb, Hmoob yuav mus muaj neej, es tso tseg Hmoob txoj kev lim hiam com viab, sib cav sib ceg txij hnub no mus. Hloov siab hloov ntsws los ua ib cov neeg zoo, yus yog Hmoob yuav tau los txhawb Hmoob, yus yog Hmoob los yuav tau los ntses Hmoob lub neej, yus yog Hmoob los yuav tau los nrhiav kev ncaj ncees rau yus haiv neeg Hmoob, thiab yus yog Hmoob los yuav tau los pov puag yus haiv neeg Hmoob. Qhov no yog qhov tseeb kwv tij Hmoob. Es txhob zoo li lawv cov tub txawg tub ntse na, yus yuav mus khav xyeem luag li. Ces poob cov lus no xwb, ntshaw nom ntshaw tswv, ntshaw luag teej luag tu ces yus muab yus daim luaj pua coj mus pauv, yus muab yus haiv neeg coj mus muag rau luag. Thaum kawg ces yus ua yoov tuav tes xwb, txhua yam yus tsis muaj, yus plam plag puas tsav puas yam tas. Ntawm av yog luag av, luag haub ntxias yus ib yam li qhov lus no na, luag tias luag muab cuj lub xeev no, luag muab cuj lub xeev no rau koj na. Thaum luag hnov kiag lawm ces luag thiaj tuaj ntxias koj na. Es luag yuav muab txhua yam rau koj thaum kawg, thiaj kom koj los mus ua tus tswv kav koj cuj lub xeev no, tab sis mas thaum kawg koj pawv, koj tsis muaj cuj lub xeev ntawd kav. Ces kuj tsaws li qhov no xwb, koj muab koj daim nyuag tawv tsov coj mus pauv daim nyuag tawv plis xwb. Puas yog li cov lus nyob no mas? Qhov no yog ib co lus keeb lus kwm ntsiab lus rau peb kwv tij Hmoob lawm, peb ua neej los laus li no, peb yuav tsum pom thiab yuav tsum paub yuav tsum hnov tej yam no kom meej tseeb meej pem rau peb, peb thiaj yog ib haiv neeg li tiag. Yog peb tsis meej tsis tseeb tsis pem ces peb ces poob kiag li cov lus no xwb. Peb lub neej yav thaum tias lawv coj li ntawd ntag, peb thiaj li ua plag plag txhua tsav txhua yam plag nplag tsis muaj dab tsi tas nrho tiag ntawd. Tiam sis lub neej tiam no, peb Hmoob teb chaws cov kws no uas nyob rau hauv Keeb Tshuaj Xeeb lub vaj lub tsev no ces peb yuav coj tau haiv neeg Hmoob mus muaj teb muaj chaw xwb, peb muaj puav pheej teej tau tas lawm. Yuav tim thooj puas tsawg qhov los peb yeej tim thooj tau tas huv li lawm. Es kom nej txhob nyuaj siab yeej meem ua cia siab tau rau Hmoob teb chaws. Ho yog tus twg ho tsis nyiam Hmoob teb chaws lawm los kom nyob twj ywm xwb. Ho yog leej twg ho nyiam los nim no ho los pab los txhawb los kuj, yus yog Hmoob lawm ces yus yuav tau txhawb Hmoob. Qhov no thiaj li yog txoj kev txoj cai. Es txhob yog tias yus yog Hmoob los yus tseem yuav mus txhawb luag lwm haiv neeg. Koj txhawb luag los luag tsis txhawb koj, ua li kuv hais tas los hais thiab cov lus xwb. Lo lus no ces kuv hais rau sawv daws twb tsis xav mloog tsis xav hnov tas lawm. Txhawb tsis tshaj Phas Nyas Npis thiab Vwj Mais thiab Nkaj Tuam Thoj thiab Txooj Muas Thoj thiab Yaj Xoj Tub lawv cov no thiab Fais Nraj Lauj lawv cov no mas. Ua cas lawv txhawb luag lwm haiv neeg tag npaum, Fais Nraj Lauj ces mus txhawb txhawb cov neeg Nyab Laj tod lawm, muab rub cov Hmoob Nyab Laj tod mus thawb Nyab Laj tod tau teb tau chaw lawv tod ces Fais Nraj lawv pab niag neeg tias cov neeg nyob puag tim thiaj ua neej nrog roob zeb roob tsua. Ib ob lub tsev tes twb hais tias yog ib lub zos lawm no, nej sim xyuas huv tib tug zos nej puas tu siab? Tsim nyog tu siab kwv tij Hmoob lauj. Ua Phas Nyas Npis thiab no ua, no lawv cov no los ho los txhawb nim no uas cov sab tom no, txhawb nim no Nplog liab no, thiab Nkaj Tuam lawv cov no los txhawb Nplog liab no mus rau Yaj Xoj Tub lawv cov no txhawb Nplog liab thaum tau lub teb chaws no, lawv tau dab tsi thiab? Lawv tau qhov kws lawv mus ploj ntsej muag ntsiag to, tsis ntab tsis ntws hauv lub ntiaj teb no xwb lauj. Qhov lawv tau ces qhov no xwb lauj, peb muab tej no xav xwb txaus no kwv tij Hmoob. Tsim nyog Hmoob yuav tsum mob siab, Hmoob tsum los thooj siab koom ntsws na, los sib hlub sib pab sib txhawb Hmoob lub neej na. Yus tsis hlub yus, yus mus hlub luag ces zoo li ntawd tiag. Luag yuav khuv xim koj na, koj yog koj ib neeg haiv neeg as. Hmoob niam Hmoob txiv thiaj muaj ib lo lus tias nplooj tsawb tsis yog npluag, nciab tsis yog luag no ne. Yus tseem txawj yus ntse tias yus tseem mus txhawb luag tag zaj tag zog, no muab yus lauj pua, muab yus haiv neeg no coj mus noj mus haus, coj mus pauv nom pauv tswv xwb es yuav ua cas? Mus ua tus twj tswj kav xwb no yuav ua cas lawm? Tsis zoo lawm kwv tij Hmoob lawm, tso tseg txij hnub no mus na. Kuv yeej tsis xav muab qhov lus no coj los nyeem os, tab sis mas ntev ntev lawm ces kuv thiaj tias zoo nkaus li nej Hmoob nim no tsis nkag siab li na, ces kuv thiaj muab qhov no coj los nyeem. Rau qhov ces nim no uas Tsim Meej tub los tham qhov tod lawm na, ces kuv muab qhov no coj los nyeem los dhos qhov ntawd thiab. Kuv thiaj muab cov lus coj los hais rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws tsaus lawm ko xwb. Kom nej nco ntsoov tias Hmoob yog ib tug tswv av nyob rau sab Asia os. Tsis yog tias Hmoob tsis yog li kws nej xav na. Es kuv muab me me qhov no coj los ib nqe lus no coj los qhia rau nej tias ua li Hmoob puas yog ib tug tswv av nyob rau sab Asia no na. Nyob rau pem nraj ntsis tim koom haiv, luaj pua no, Kib Lis, luaj pua Kib Lis ntiaj teb ua qhia txog daim av nyob rau sab tshoj ceeb Asia. Nraj ntsis tim koom haiv twb muab nej me nyuam Hmoob ywm hais tias me nyuam Hmoob yog ib tug neeg, yog ib tug tswv, yog ib tug tswv luaj pua teeb tawm nyob rau daim av Asia. Qhov no twb yog qhov tseeb npaum li no lawm xwb kwv tij Hmoob, tseem yuav tseeb li cas thiab? Es niaj hnub no Hmoob teb chaws hais los nej tias dag xwb no yog. Nej twb tsis ntse mus lub ntiaj teb na, nej twb qhov muag tsis pom kev li lub ntiaj teb na. Nej cov Hmoob txwj Hmoob laus na, nej cov neeg txawj neeg ntse na, qhov muag tsis pom kev me ntsis me. Luag ntiaj teb los twb paub tias nej Hmoob yog ib tug neeg ib tug tswv ntawm daim av no na, tab sis hnub no nej tseem tsis kam, nej sib lees tias nej yog tus tswv no thiab no lauj. Nej tseem tias luag lwm haiv neeg yog tus tswv no lauj. Nej tseem ntse tshaj lub ntiaj teb no thiab yog? Tij Hmoob, kaus cov qhov ntsej kom zoo zoo mloog cov lus kws kuv hais no nyeem no na. Tej no nws twb yog keeb kwm ua ntej tshaj 1954 los lawm na, 1917, 1918 los lawm na. Nej cov kws tuaj nyob pawg lug no los nej twb tseem ua ntej nej suav caum tiam puag thaum ub na. Nej yuav tsum paub txog li no mas. Peb ua Hmoob nyob mas peb yuav tsum no paub txog peb haiv neeg thiab hos. Es peb txhob paub luag li xwb hos. Yog peb paub luag xwb ces peb thiaj ciaj khaub xwb. Cov lus ces kuv tham cov lus no ces ib yog cov lus ib nyuag txhawv pheej zog tab sis mas txawm li cas los yeej yog li ntawd. Es peb Hmoob yuav tau tig pob ntseg los mloog thiab. Txhob muab yus lub neej txoj sia mus tso rau luag es mus hlub hlub luag mus txhawb txhawb luag na. Luag tsis txhawb yus li os. Ces hais tas los hais thiab cov qub lus os. Yog txhawb npaum li kws Phas Nyas Npis thiab nim no uas Pais Naj Lauj thiab nim no Yaj Txhoj Tub thiab Vwj Mais thiab Nkaj Tuam thiab Txooj Muas lawv cov no ces thiab tseem ntau ntau tus kws kuv tsis paub no ces lawv twb tsis tuag mas, niaj hnub no lawv tseem nyob qhua nthias no mas. Muaj ib txhia tub nyob teb chaws Amelikas no ib yam li kws Yaj Daus los mas. Qhia meej rau nej los mas. Ua cas niaj hnub nim no lawv ploj ntsej ploj muag tag no, qhov no twb yog qhov qhia rau nej tias yog nej mus hlub luag ces zoo li ntawd no na. Yog nej mus ua lawv txoj nuv ces nej yuav taug li lawv cov ntawd txoj kev no no na. Qhov no yog qhov qhia meej meej tseeb tseeb rau nej Hmoob es nej Hmoob tsis hloov siab hloov ntsws thiab nej yuav ua txom txim twg nws tsis hais tej tub tej ntxhais kws txawj kws ntse na, kws tias nyiam muaj txog ob peb daim degree na, muab nej cov sib lus ntsws nej cov qhov ntsej kom zoo zoo, los mloog qhov no nej thiaj paub tseeb. Lub ntiaj teb los tsis hais li nej hais, los hais tias nej yog tus tswv nyob rau sab Asia tid, kom nej paub li na. Es cov lus tias kuv tsuas tham npaum li no xwb, cov lus no yeej yog ib cov lus txhawm txheej tab sis mas zam kham pub yeej yog li ntawd. Vim peb Hmoob nim no yus mus hlub luag xwb, yus tsis hlub yus ces yus rov qab los tshuav yus. Ces yus muaj txhua yam los yus muab yus li pauv tag rau luag, pub rau luag tag huv. Ces yus ua yoov ntxuav tes ces yus plas nplas xwb, tab sis yus tsis mus tag nrho. Es tham li no xwb es tag kis rov qab rau koj neej tsa pes coj, ho coj lwm leej lwm tus los tham. Ua li ntawd Txiv Yaj Xeeb ua tsaug rau koj sab lug thab os, tham tau ib sab lug tseem ceeb thab ncaj ncees kawg, ua tsaug rau koj na. Es ib tsoom pog yaig txhua leej, lub sij hawm no ces kuv yuav tsis tso lus rau mej lawm os. Es yuav yog kuv zeeg kuv yuav tham ob peb lus rau peb noog ces kuv lub sij hawm lug moog meej lawm. Kuv muab tham rau peb suav dlawg tas peb ib tsoom pog yaig txhua leej. Lub caij no ces puab cov kws tsis xav noog peb tham ces puab tub rov qab mus qhau civ tag lawm. Tab sis tseem tshuav peb coob coob yog peb cov kws mob sab rau peb lub neej. Es peb ib tsoom pog yaig txhua leej, peb tuaj rau lub kuj sim ceeb xyaa xyaa plaub nuav, es peb tuaj hloov peb lub xeeb xaav thab, peb tuaj hloov peb txuj kev coj, es peb tuaj hloov peb tug cwj pwm, es kom peb sib txhob taug txuj qub ke moog ua dlaim qub teb lawm. Txhua tsav txhua yam Txhua txhua yam ntawd peb ib tsoom pog yaig, lub keeb nuav yog ib lub keeb tshab. Nws yog ib lub keeb kws muaj muaj zus. Yog peb txuj koob txuj moo, peb txhaj lug mus txais tau lub keeb. Peb txhaj muaj tus neeg tseem ceeb lug mus tuav tau lub hwj chim. Es peb ib tsoom pog yaig, hnub no mus rua tod, peb yuav tsum hloov peb lub xeeb xaav, hloov peb tug cwj pwm, es peb yuav tsum mob sab kawm peb Moob le tug txuj. Mas kuv muab thaam rua peb suav dlawg has tas peb yuav pauv cov lug kws peb has tas moog kawm ntaub kawm ntawv na. Mej suav dlawg nrug kuv xaav seb, peb has yog lug los peb has tsis yog lug lawm. Peb lub lug Moob tas moog kawm ntaub kawm ntawv, lug lug ntawd ntshe yog ib lug lug kws kuv muab xaav xwb os. Peb tsis pum qaab has ces peb lam muab coj lug siv xwb. Tab sis lug lug kawm ntaub kawm ntawv ntawd, nws tsis muaj chaw moog, nws tsis muaj kev tawm. Zoo nkaus li kws koj nkaag rua ib lub qhov taub es puab cov nyob sab nraud puab muab txhub tag es koj tsis pum qaab ua paa. Nws yog li ntawd. Vim rua qhov lu lug kawm ntaub kawm ntawv no mas zoo nkaus li kws kawm tau los tsis txawj, kawm taag los tsis ntse na. Mej suav dlawg nrug kuv xaav na. Mas yog li yog kuv xaav tsis yuam kev mas peb yuav pauv lu lug ntawd, es peb yuav muab has tas moog kawm txuj kawm ci. Kuv muab xaav tsoom fwv Nplog los puab cov lug, tog puab tuav tau lub teb lub chaw los puab has lug yog lug tag tag. Nwg tsis yog lug Nplog, tab sis yog lug Los Tsuas. Tsoom fwv Thaib los puab yeej has puab cov lug, puab yeej has lug yog. Peb tuaj nyob rua teb chaws Amelikas nuav, puab has puab cov lug los puab yeej has lug yog, mas puab tsis has li peb has es yuav moog kawm ntaub kawm ntawv, nwg tsis yog na. Lu lug kawm ntaub kawm ntawv ntawd yog ib lu lug kws peb tsis pum qaab has, peb lam muab has coj lug ua lub chaw has lug xwb. Tag tag kawm ntaub los yog ntaub xwb, kawm ntawv los yog ntawv xwb ces koj kawm taag los koj tsis txawj, koj kawm dlhau los koj yeej tsis paub. Yog li ntawd mas peb lub neej yuav kuas peb moog ib kauj tsuas, peb txhob nyob lub qub zog lawm, peb tsis txhob moog luaj daim qub teb es taug txuj qub ki. Peb yuav tsum hloov has tas koj yuav tsum mob sab moog kawm txuj kawm ci. Lu lug moog kawm txuj kawm ci sis yog ib lu lug kws muaj muaj zug thab muaj muaj nuj nqes, thab tseem ceeb ceeb rua peb. Koj kawm tsis tau taag los koj tub ntse lawm, koj kawm tsis tau tav los koj tub paub lawm lauj. Mas lu lug kws has tas moog kawm txuj kawm ci no mas peb Moob ib txwm yeej siv thauj ua luaj li. Tab sis xyov yog ua li caag rua peb haiv neeg Moob es peb cia li muab nplaam muab tso tseg has tas muab lu lug kawm txuj kawm ci muab tso tseg, es muab zais rua tej paj ntaub qauv laug khaws tseg cia xwb es cia muab has tas moog kawm ntaub kawm ntawv. Es peb ib tsoom pog yawg, kuv lub sij hawm los thaam tub tsis tau muaj pes tsawg lu, kuv tub tsis tau pib kuv lu lug xwb ces tub dlhau plawv lawm thab. Es kuv muab thaam rua peb suav dlawg tas mej xaav na, saib puas yog. Mas ntshe peb yuav tsis has moog kawm ntaub kawm ntawv lawm na, peb yuav has tas moog kawm txuj kawm ci. Es peb ib tsoom pog yawg, kuv nyiam muab pib tau xwb, kuv tub tsis tau thaam, kuv lub sij hawm tub lug xaus lawm ces hmo nuav kuv coj peb suav dlawg sib thaam lug txug txwj le nuav lawm xwb os.